Nyob zoo na, tag kis no ces wb ho tuaj, wb rov qab tuaj txiav tshuaj dua coj mus ziab no ces lawv ib co lawv yuav kom wb tuaj txiav tshuaj no ces tuaj txiav tau ib pob tshuaj li no. Rov qab tuaj txiav tso tshuaj tub rog coj mus ziab na. Yuav tag tiag tiag lawm thiab os. Muab cov loj siab no txiav tag tib si lawm ces tshuav cov mos mos no lawm xwb. Ces lawv ib co lawv tseem yuav tuaj kom txog tsev kiag ces lawv yuav tuaj txiav coj mus cog na yom, ces kuv ho rov qab muab tshais cog. Ces nej sawv daws ho nrog wb saib saib thiab caum caum wb na. Kuv tuaj txiav cog ces kuv tus txiv wb cog no, wb ho rov qab muab tshais ib co cog pem toj no rau qhov tias tus tshuaj no ces zoo tshaj plaws li na, zoo tshaj plaws li. Ces nej saib no, kuv twb khawb ib co mus rau kuv ib tug niam laus cog lawm, kuv xa mus tau ob hnub xwb ces kuj nyob deb kawg tab sis kuv xa mus tau ob hnub xwb ces nws kuj cog ciaj no, koj txhob cog qaij mas, koj txhob cog qaij thiaj ciaj. Rau qhov tias tej txaij txaij no ces yog kuv cov tshuaj nkaus xwb, kuv cov tshuaj nkaus xwb ces kuv muab cog li no rau ces ua kom av me ntsis ceev ceev rau. Muab cog li no rau ces nws yeej ciaj xwb na, yus tu ntshis yus tuaj vov rau, yog tshav kub ces yus vov, ntuj los nag ces yus yaws ntaub mus ua ntawd. Muab cov niag koj tshav ib txhia mus kom dub ib txhia. Tej no ces yog kuv tej tshuaj nkaus xwb na, kuv tej tshuaj nkaus xwb ces kuv muab ib yam li kuv tsis khoom tuaj nthua li, kuv cov tshuaj mas fab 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 li. Ces kuv tsis khoom tuaj nthua li ces fab fab cog tsis li no. Tsis muaj dab tsi os, lawv coj coj nej tuaj thaij thaij tshuaj tej xwb ces ib yam li kuv muab coj los ziab ziab los cov qhuav nws ho tag lawm ces ib txhia yog yuav ib co qhuav, ib co ho yog yuav ib co nyoos no ces cov nyob deb deb ces yus ho yuav xa cov nyoos thiab. Ua li ntawd ces cov nyob deb deb ces yus ho yuav xa cov qhuav thiab. Yuam kev tag, yus ho yuav xa cov qhuav thiab ces mus txog ces lawv thiaj siv tau thiab no ces kuv thiaj li lawv thiaj li siv tau. Ces kuv cov tshuaj ces fab li no pem na, ib co qis hauv fab fab li, tsis khoom tuaj tu kiag yog. Yog tuaj tu ib chim tej cov fab fab ces tej co me nws tuag tas rau hauv thiab. Qhov tiag tiag ces kuv muab cov os kaw rau hauv lawm, kuv muab cov os kaw rau hauv ces kuv cov tshuaj cia li siv tag huv li lawm. Kuv cov tshuaj cia li siv tag huv ces kuv cov tshuaj ces nyob ib co niag fab fab zoo li no xwb os. Kuv tsis khoom tuaj tu lawv kiag ces nyob ib co niag fab fab plaws li na. Kuv cov tshuaj ces kuv yeej khwv cog ntau yam kawg li os, yeej cog ntau yam kawg li, los tseem cog hmab qos liab xyaw tib si thiab. Ces kuv cov tshuaj ces fab fab li no ces kuv kuj tuaj muab tshais tshais ib co coj mus cog tim tsev thiab, tab sis tim chaw nyob thiab, tab sis mas ntawm no mas ntau yam dua tab, yog muab os thiab qaib kaw rau hauv ces qaib os tuag tuag aws ces kuv muab kaw rau hauv ces kuv pheej sij tsis khoom tuaj tu ces fab fab txhua yam li na. Cov no ces yog ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws rau kuv na, cov tawg paj daj daj no. Tsob no koj lwj xeeb, kuv cog cog tej tais tej tais li no ho. Kuv tsob tshuaj uas mob plab mob duav ces nws ntau tuaj lawm huam huam lawm, zaum no hlav hlav huam huam lawm ces nws kuj zoo lawm thiab. Tab sis mas nws fab fab ces cov niag siab ntawd muab laum tas muab vov tas ho fab fab nrog rau thiab ces muab laum tas thiab na. Ces kuv yuav ntshe yuav tau tuaj muab do do tab sis tsis muaj lub sij hawm kiag ces, o, tej niag tshuaj no fab tag npaum no. Cov niag huam mas ho huam huam loj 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 tuaj mas. Cov tshuaj mas nws Fav fav tuaj li ntawm no. Fav kawg li os. Hlub hlub nej li os tshuaj, tsis khoom tuaj tu nej kiag. Tsob no hlav me me li no tuaj. Nyuam qhuav pib ntsaws hlav me me li no tuaj, tsob no yog tsob soob. Kuv cog tau no ces kuv muab tshais cog ces cog tau peb tsob li no na, ib tsob yog tsob no, ib tsob yog tsob ntawm no, ib tsob yog tus no, ib tsob yog tus me me tom no. Cog tag ham ces tuaj lauj tshuaj lauj, cog tag ham ces zoo zoo tuaj lauj. Ces rau qhov tias cov Hmoob no ces lawv yuav coj mus siv no ces lawv siv ces kuj zoo rau lawv thiab no ces tus twg los tus hu tuaj ces zaug no ces kuv tsob tshuaj ho yuav tag na, ho yuav tag ces kuv tuaj muab txiav kiag kav thiab kuv tuaj muab de kiag li no, yuav coj mus ziab kom qhuav qhuav xa. Ho cov nyoos no los mam li ho de cov nyoos no xa mus thiab. Ces cov nyoos los kuv xa li, cov qhuav los kuv xa li ces Hmoob pom dheev ces Hmoob paub hais tias zoo thiab no ces Hmoob ho nyiam nyiam siv heev no ces lawv muaj mob lawm ces koj pham yuav tau muab na, yuav tau muab ces vim li cas twb yog peb yuav cog coj los cawm siav cawm yus tus kheej ces yuav tau muab no ces yus txawm yuav deb npaum cas deb los yeej yuav xa kom tau. Ces yus yeej yuav xa kom tau ces yus cov nyiam qhuav no ces yus muab qhuav mus, ho cov nyob ze zog yuav siv cov ntsuab ntsuab no ces de kiag cov ntsuab ntsuab no rau lawv siv. Cov ntsuab ntsuab no mas siv tau zoo tshaj plaws. Ces lawv ib txhia lawv siv ces ib yam li kuv tseem hais na, lawv siv ces lawv yeej pom zoo tiag tiag. Ib yam kuv ib tug phooj ywg nyob rau Mus Nyem thiab ib tug nyob rau tom Xa Pa ces lawv siv ces lawv siv tag los lawv xav kom rov qab xa dua, siv tag los rov qab xa dua ces kuv tseem hais tias o yog kuv tsob tshuaj ces nws tag yuav tu noob tiag tiag ces ntshe kuv tsis muaj siv lawm es nej tos hli puav saib nws puas hlav tso yom. Lub caij no yog caij hlav tes tos lub caij hlav tso no ces ib yam li kuv kuj tsis muaj ntau them xa thiab na yom. Ces lawv tias niam laus, peb noj koj tus tshuaj tag los sis viv ncaus niam ntxawm noj koj tus tshuaj tag ces peb pom tau tias peb tus kheej txawv mus deb tshaj plaws yom. Ces peb hloov pauv tau peb tus kheej. Txiav li ntawd xwb, txhob muab txiav txiav lawm. Koj tseem rov qab muab txiav ua tsi na? Tsam tshuav lawv cov lawv yuav kom rov qab xa cov nyoos mus rau lawv ne, koj muab txiav tag ntau tsis muaj cov nyoos xa rau lawv os. Twb nyam nyam rau lawv tias mam xa no, koj muab txiav ntau ntau ces. Ces de cov nplooj los ces ib yam lawv kuj tias zoo rau lawv thiab, lawv muaj mob li cas los lawv siv zoo lawm. Lawv muaj mob plab kua txob thiab lawv muaj mob plab ua tsis tau num li, mus ua tsis tau teb li. Ces lawv mob mob ib ce heev dhau no ces lawv siv ces zoo heev no ces zoo no ces lawv ho, o yog xov tooj ces nrov ib hnub hnub ces os yus ho tsis muaj tshuaj xa lawm thiab os cov phooj ywg. Rau qhov tias yus ho muaj ntau ntau qhov coj los siv thiab yus de de rau kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus siv thiab, tej txheeb tej ze tus twg los tus siv thiab ces nws tsis tshua vam lawm thiab ces txawm tias kuv ho muab tau qeeb zog tuaj rau nej no los nej ho txhob xav li cas thiab na. Kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua, nej ho txhob xav li cas rau kuv thiab. Yog thaum vam vam lawm ces nej hais lub sij hawm twg yuav tau lub sij hawm ntawd, tab sis zaum no ces tsis tshua tau vam ces nej ua siab ntuj ntev tos thiab na. Tus tshuaj ces zoo li no xwb os, tiam sis nej saib mas zoo li nroj xwb tab sis yog ib tug muaj nqis tshaj plaws zoo tiag tiag na. Lawv cov mob qog noj ntshav ces zaum no ces lawv tiv tas coob tshaj plaws li ces lawv noj ces lawv kuj pom tau tias lawv zoo zuj zus lawm tiag tiag na yom. Thiab cov mob lawv lub plawv no na, mob lub plawv li no kuv niam tais xib fwb Nom Vaj hais na yom, cov mob lub plawv daim siab no ces zaum no ces lawv siv tau zoo lawm ces lawv tias lawv noj tau mov lawm, lawv daim siab tsis o, lawv tsis hnov o, tsis hnov ncu, tsis hnov tsam, tsis hnov nchi lawm thiab ces kom rov muab dua xa mus dua thiab no ces kuv kuj tsis paub tau tias yuav ua li cas. Thiab cov nyob deb deb na yom, ces lawv tias yuav kom kuv mus yuav cov teem xais kim kim lo rau xwb thiab no ces kom thiaj mus txog lawv sai sai no ces kuv tsis paub tias yuav ua li cas thiab na. Ces rau qhov tias kuj nyuaj thiab, kuj nyuaj thiab yom. Ces kuv zoo siab tshaj plaws tias kuv tus tshuaj tseem los pab tau nej txhua leej txhua tus zoo ib yam li uas nej cov nej hais rau kuv na yom. Rau qhov tias kuv tsis thaij rau hauv xov tooj ib yam nej hu xov tooj rau kuv ces kuv kuj tsis thaij thiab, nej cov nej muab hais rau kuv los kuv kuj tsis tau thaij los tso rau hauv no. Ib txhia tias tsam tias yog kuv dag no tab sis nej yeej pom tau tias kuv ua hnub ua hmo tuaj de kuv tsob niag tshuaj na yom. Ib txhia ces kuv kuj thaij thaij, ib txhia ces kuv tsis thaij. Ces ua hnub ua hmo tuaj de rau lawv thiab ces yeej yog zoo tiag tiag na. Leej twg muaj mob los txhob ua siab deb na, yog thaum tus tshuaj hlav lawm ces leej twg tiv tas txog los yeej yuav tsum muab xwb xwb li na. Nws yog ib tug tshuaj zoo tshaj plaws los cawm peb tib neeg Hmoob na. Ces kuv coj nej los ntsib li no xwb es nej txhua leej txhua tus ho txhob xav li cas na. Txawm tias niaj hnub coj nej tuaj de tshuaj, tuaj saib tshuaj xwb no los nej txhob xav li cas thiab yom. Lub niag vaj dab dab tuag fab fab li los tsis khoom tuaj nthua nws li thiab. Rau qhov tias zaum no ces yub kab thiab los zoo zoo, tshib zoo zoo cog li. Tej me qos los tsis khoom mus ua li thiab ces ho muaj muaj mob. Cov txheeb ze los tej tug ho muaj muaj mob, yus cov phooj ywg uas yus sib paub ho muaj muaj mob ces yuav tau mus saib thiab ua li ntawd ces ntau ntau qhov hauj lwm ces kuv kuj tsis khoom tuaj ua thiab na yom. Ces niaj hnub muab nej coj coj tuaj saib lub niag vaj dab dab tuag qub qub no los nej txhua leej txhua tus ho txhob xav li cas na. Txhob xav li cas, muaj sij hawm peb mam ho rov qab los sib ntsib dua. Yog hais tias thaum nej pom kuv zaj video no lawm nej ho yuav pab kuv thiab no ces nej pab mus nias tiv tas rau kuv txhab nqa kuv tshooj YouTube thiab na. Kuv tshooj YouTube no yog ib tshooj me me xwb, ho rau txog rau ntawm tus Paj Tshuaj Nplaim no na yom, tus tshuaj muaj tub muaj ntxhais na. Tus no ces yog ib tug uas peb ib txwm cov laus txheej laus poj tiam los yeej siv los na. Tus no ces nws qis qis taub nws me me xwb, nws qis qis taub nws me me zoo li no xwb, tag lub paj tsw qab tshaj plaws. Nim no mas kuv sij pom lawv cov uas siab siab uas tej kab thais kuas zauv lawv cog cog tom lawv tej nyag tseeg xwb na yom. Ces cov tod ces nws tsis yog tseem li peb cov no, cov no ces thiaj yog tus soob uas tus ntaus tau cev, khub cev ntaus tau cev thiab thiaj yog tus tshuaj muaj me nyuam tiag tiag na. Tus no ces nws yeej tsis loj tsis siab li, nws yeej luaj no xwb, nws cov nplooj yeej mos mos me me li no xwb os. Nws txawm zoo zoo los nws yeej tsis siab siab li os, nws yeej tsuas yog hlob me me tsis ntau saum toj no xwb na. Ces kuv thiaj tseem khaws tau tus tshuaj no coj los cog li no na. Thiab kuv niam tais ho dua li cov zog no ces kuv tsis pom lawv cog cov no lawm. Lawv sij yog cog cov niag nplooj loj loj es tawg paj, nws tsheej ntsau tsheej ntsau siab siab li tom tej tseeg kab tseeg kab thais kuas zauv tsos cog xwb na yom. Ces kuv thiaj tseem cog tau tsob qis me me tsob soob soob no hais tias yog Hmoob ib txwm cog ua tsob tshuaj tub tshuaj ntxhais los sis tshuaj khub cev Paj Tshuaj Nplaim na yom. Ces kuv kuj tseem cog cog tau me ntsis thiab, tab sis kuv lub vaj no ces nws fab fab li lawm ces thov txim ntau ntau nej txhua leej txhua tus na. Kuv coj nej los saib saib li no xwb, muaj sij hawm peb mam rov qab los sib ntsib dua. Nej txhob xav li cas rau kuv thiab na. Nyob zoo nej os, nyob zoo nej kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv tsis tau tes ces kuv ib sab tes ces kuv muab lub maiv tig tig rau ub rau no, lub koob thaij tig ceev ceev rau ub rau no ces nej yuav tsis tshua pom zoo los nej ua siab ntuj ntev pab saib thiab mus txhawb nqa rau kuv na, rau qhov tias kuv yeej xav kom sawv daws pab pab txhawb nqa rau kuv thiab. Yog nej muaj kev pab li cas ho xav kom kuv tuaj pab txhawb nqa đăng ký rau nej tshooj no los nej tiv tas rau kuv yuav tuaj pab nej ib yam nkaus li thiab na. Peb yuav tsum sib pab peb thiaj li mus tau. Ces nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, kuv cov me viv ncaus txhua leej txhua tus, niam tais na, nej cov nyob deb deb thiab cov nyob ze los ua sawv daws tsaug tib si, cov nej txhawb nqa kuv los nyob zoo nej os.